pasalamatan at kayadwanan kambe ding karelang familia. Monri and Marijo Marquez, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Kennard and Anna King, Prince and Michelle Tamondong, Juanito and Jamie David, John John, Jolly, Javier, Victor and Bensi David, Melchor, Clarita, Ryan and Mauve David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago, Joey and Nirio Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Eric Deutsch, Jenjen Tantenco, Sel Gosyoko, Ralph and Hazel, Romel and April, Ramil and Lian, Rodenel and Carlota Manlutak, Eddie Gilas, Rosario Robin, Chit Angeles, Nedi Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Cherry and Simon Nathan, Kate Gilas, Roy and Remy Bituin, JJ and Charmaine Bituin, Mark, Jeannie and Sky Bituin, Ronnie Gatos, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatos, Crispin and Rizalin Gatos, Jeronimo Junior and Dina Gatos, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatos, Jane, Freddy, Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Junior, Christy, Kenneth, Lane, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet, Romana Ocampo, Maria Isabel Derama, Fritz Domingo, Tina Prado, Froilan Domingo, Prilan, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Consuelo Abarrientos, Cristel Jane Sazon, Jose Marie David, Eliza Cadiz, Sunny and Grace Gaza, Mercy and Jeffrey Rabadon, Jasmine and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, John Romel and April Manlutak, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Avelina Salonga, Jacob Freud Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Merly, Bien, Glenn, Bernadette Mercado, Danilo, Nida, John Manabat, Carlos Tangkilot, Willie and Tess Payawan, Christine Joy Payawan, Sherry, Bailey, Jimmy and Lou David, Arlene Nelson, Randy David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Norman and Ann, Rudy and Sylvia David, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Gintu, Victor and Susan David, Joey Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark John and Ribian James Pineda, Kenneth De Leon, Winchell and Jasmine Magtoto, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, Ronnie Zapanta, Aaron Trinidad, Aaron Ocampo, Nika Mercado, Arlene Manansala, Jenver Deaca, Kyra Dairit, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Carl Swing, Antonio Luna, Jeremy and Maria Teresa Hinco, Juanito, Melissa, Jamie and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade, Janela, Erwin and Erwina Serrano, Mariano Malig and Bailen family, Gloria Doron, Romeo and Luz Guevara, Rudy and Sylvia David, Ana Marie and Rainiel David, Jeff and Roxanne Gintu, Victor and Susana David, Jeffrens Kayanan, Camille Emmanuel Tolentino, Princess Jasmine Kayanan, Jason, Rosalie, and Christian and Daniel Cunanan, Jasmine Navarro, Kian Torres, Rian Culala, Stephanie David, Angelina Alena, Julian Navarro, Darius De La Rosa, John Kurt Navarro, Jennifer Guevara, Cindy Culala, Adonis Ilagan, Eddie and Concha Malig, Edgar and Cecil Nulud, Grace and Romeo Manabat, Joel and Geraldine Magtoto, Tolentino family, Danilo and Arceli Zita. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel Arlene Ferdinuki, Emerson Manugid, Francis Joy Ocampo, Abreta Mariel Laika and Raymar Manlutak, Ofelia Mendoza, Roselyn May Between, Romeo and Roa Manlutak, Mark Hener Faharit, Michelle Ann Faharit, Between and Romeo Manlutak, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Aldrian Kayanan, Jong Tayag, Michael Kicho, Elizer Erickson and Edmond Ramos, Adrian Malbar, Josel Alvarez, Brian Datu, Nova Nisha Niel Nicole Ocampo, Jolan Pineda, Catherine Abarientos, Kevin Abarientos, Michelle Paulin, Fatima Judith Ruezo Marcelina, Jomar Ivy Santos, Ashley Hinro, Aldrin Por, BM Tonton Torres, Marina Santos, Rosita Lagman, Jessica Santos, Princess and Rodolfo Santos, George and Marlene Hinco, Alfredo Jr., Alicia Jan Alfred, April Aliana and Anika Kayanan, Raymar and Ralph Manlutak, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Joseph and Ruby Cuenco, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Estela Marie and Jay Ocampo, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Michaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Lakindanum family, Stephanie Nulud, Eileen Joyce Ponyo, Ariel and Lolet Malyari, John Paulo, Ralph Malcolm, Flora Edgar and Joanna David, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Adelma Evangelista, Chona Manuyag, Mark Anthony Ilagan, Jefferson Ilagan, Jerome Parico, Charlotte Yuzon, Angelo Castro, Clarita Puri, Manlulu family, Rodriguez family, pamilya ng Apung Ading, Jason Cunanan, Rosalie Christian and Daniel Cunanan, Jesus and Lulu Collis, Natividad Flores and Zita family, Conrado Magtoto, Magtoto family, Kimberly Ann Yabut. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Hinco, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Kate Villa, Orit Obstain, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gozum, Henedita Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Arvin and Alejandro Flores, Epifania Liangco, Melchor, John John, Jaime and Clarissa David, Ray David, Tess Baging, Bensi David, Marcelina Layug, Rosario Dayrit, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Billie Jean Pineda, Emily Nunag, Helen Bocolos, Brigida Lansang, Ricky Lusung, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Jesus Kayanan, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Angelita Dabu, Niña Ley Gonzales, Rosario Gilas, Alona Palo, Gabriel Ragonesi, Eda Baleti, Nenita Gangco, Leonardo Magtoto, Aida Misa, Rubimar Santos, Rina Claire Salonga, Jennifer Santos, Marina Santos, Florentino Reyes Jr., Remio Serrano, Rodolfo de la Cruz, John Rael Dionisio, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Evangeline Santos, Jun Sarmiento, Herminia Bedrijo, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Anthony Gozum, Abigail Marin, Mario and Lon Giao, Tony Baluyut, Juan Hinico Dare, Christian Ilagan, Prince J. Manansala, and Cecilia Vitug. Para king kapayapan ding kaladua da ri Alberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edelberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Roelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Erlinda, Noela Altea, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Auring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Ernesto, Pedro, Milagros, Catalina, Benjamin, Aurora, Cecilia, Loreto, Danilo, Hermoso, Joji, Tony Boy, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Mary Joy, Karel, Dolores, Maxine, Eupronio, Nolasco, Feliciano, Rosario, Miguel, Celso, Gordon, Potenciano, Florentino, Juanita, Leonardo, Casiana, Agata, Benjamin, Patricio, Angelo, Ador, Brigida, Eduardo, Violeta, Zenaida, Paul John, Pedro, Paula, Rico, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Teresita, Eric, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Irene, Cecilio, Nestor, Eulalia, Bienvenida, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Victoriano, Chorela Marisol, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcela, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Catalina, Pascual, Ricardo, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonathan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Raymundo, Maxima, Francisco, Carlito, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, De Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Consolacion, Ernesto, Alfonso, Juliet, Abel Senior and Junior, Rosita, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Chomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Bray, Ines, Maria Teresa, Maria Teresita, Ernesto, Agustin, Erlinda, Melanio, Consolacion, Barbara, Rosalina, Andres, Leandro, Paz, Nenita, Levi, Veronica, Jun, Agapito Senior and Junior, Carmelita, Luz, Natalio, Rey, Johanna, RJ, Jesusito Junior, Rodolfo, Estelita, Flora, Concha, Cirilio, Pasencia, Rosel, Richard, Filomeno, Willie, Marcial, Apolonia, Raymundo, Leonilo, Valentino, Gerardo, Virginia, Reynaldo, Serrano, Antonio, Isidro, Eulalio, Victoria, Peregrina, Angel Senior, Marina, Ventura Senior, Ramir Senior, Amelia, Paterno, Enrique, Tirso, Salome, Corazon, Faustino, Baleno, Carmencita Takbad, Jose, Rafael, Zig, Andrea, Santiago, Santos, Hilaria, Pablo, Romeo, Perpetua, Pablo, Maria Luisa, Elvira, Emil, Pablo Senior, Margie, Tomas, Leonida, Martin, at ding sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya pu ngening Domingo ing solemnidad ning Ginu tang Jesucristo, anting Hari ning sanlibutan. King kekatamung pusu, king mitmung ganaka at kababan, kilalanan taya ing Ginu anting Hari ning bie tamu. At mitmung tiwalang ipagkatiwala ta kaya ing eganagana, uling ya ing Hari tamu. Ginung Jesus, keka ya ing kayarian ning lubus makatagulaling a lugud, ing sablang kapurian keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, keka ya ing kayarian ning katuliran, agyang para karing malating dili, ing sablang kapurian keka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, keka ya ing kayarian ning matulid at apagkatiwalan a katutuan, ing sablang kapurian keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Dios, ing Hari tamu. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ing kapayapan, ing taung kaluguran. Purian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan Manalangin tamu. O Dios, a kekaming Hari, pagkaluban mu ke sanang sapat a kasalpantayanan, makabalung ibat king Ginu, king ing pamanyuyu ya ing tune pamaghari, at ing pamiyampang king bie mi para karing kekeng kapatad, ya ing pamagkamit tula at saya a e na alako kekami ning ninuman. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Propeta Daniel. Kaniting pamanakit a ikit ku king kekaban ning bengi, ikit ke ing metung a kalupa ning Anak ning Tau. Lalapitan na ku, makapadurut ya king biga. Minta ya ketang mabibie kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang upaya, dangalan, at kayarian. Ban ding tau ring sablang bansa, lahi at salita, suyuan de. Ing keyang kayupayan matatili king kapilan pa man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ari ya ing Ginu, makapiplas yang kamalan. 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 Ari ya ing Ginu, malinang ing piblas na, makapiblas ya ing Ginu, sikanan yang babat na. Ari ya ing Ginu, makapiblas yang kamalan. Ari ya ing Ginu, makapiblas yang kamalan. Yatu gewa neng matatag, gewa neng e maukum. Matatag yang trono na ibat king mula, ibat pa king alang angga atyu na ya. Ari ya ing Ginu, makapiblas babage ing kabanalan. O Ginu, king kapilan pa man, Ari ya ing Ginu, makapiblas yang kamalan. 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 Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. I Jesucristo ya ing tapat a saksi, ing pekamumunang dili karing sinubling mebie, at pekapunda ring ari keti king yatu. Kaluguran na katamu, at king keyang kamatayan, timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katang lahi ra ding ari at ding saserdote, ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. Kang Jesucristo uli nita, miyabie ing ligaya at upaya angga king kapilan pa man. Amen. Ya ing daratang babo ning biga, akit de ring sabla, pati na retang tinandus keya. Kumiyak la ring sablang bansa ning yatu, uli na ning depat da keya. Iti ya ing katutuan. Amen. Aku ing Alpha at ing Omega, ngana ning Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning paintungul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya ing daratang nang kayarian David a ibpa tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang kinutang Pilato kang Jesus, "Ika ing ari da ring Judio?" Mekibat ya i Jesus, "Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku?" "Judio ku wari," nganang kinutang Pilato, "ding sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring saserdote, dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu?" Pekibat nang Jesus, "E ya para keting yatu ing kakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, ding kakung talasuyu makilaban la, ban e ku miyabie karing Judio. Dapot ing kakung kayarian e ya king yatung iti. Ing buri mung sabian, nganang Pilato, metung ka ping hari? Mekibat ya i Jesus, ika na mismu ing sinabing hari ku. Iti ya ing sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang makapanig king katutuan. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Salamat pu. At kumusta pu, lalung-lalu na karing tutuki anggang ngeni, karing kekatamung live stream king Facebook ampon king internet. Sana atyu ko ngan pu king masaleseng kabilian. Medyu maluwag ta na pu ngeni, dakal no ring makasimba, pasalamat ku at matula ku kanini, medyu mag-improve na pu ing sitwasyun, pero pakakalale ko pa rin pu, lalung-lalu na karing anak, e la pa mebakuna rin, e yo makaing pituki-tuki pu neng lalakad kayu. Mimingat ko pa rin pu, atyu ya pa rin ing COVID. Okay. Abanggit ku pu nandin, pagmasusyan taya ngening Domingo, ing solemnidad ning Ginu tang Jesucristo, anting Hari ning sanlibutan. Christ the King. Aisip ku mu pu, nung kutnan taya siguru ing Ginu tang Jesucristo, hinggil keng titulung ayni, anting Hari ning yatu, baka mandiri ya ing Ginu kaniting titulu. Iwasan, baka lakwan na katamu at iwasan na katamu. E na inisip, e na binalak na ituring yang anting marangal a hari ing Ginu. Ilang beses da neng sibukan kinua ba deng gawan hari, sasalikut ya at mamako ing Ginu. Balu na, ala yang pangahari, mibait ya keng sabsaban, karing pakakalulung pengari, mekiabe ya karing dinatan, karing masakit, karing makasalanan, at bandang tauli, mipaku ya king krus. Metung a dapat na e mu akit king metung a hari. So, nanung kabaldugan na pu niting kafiestan tamung Kristong Hari? Nanung sasabian at paganakan na ning Ginu kekatamu kapamilatan na niting kafiestan? Simple mu pu, maniwala ku. Kapamilatan na ning kapagmasusyan ning Kristong Hari, anti nang papaganaka kekatamu i San Juan, nung nukarin ibat ya pu ing ebanghelyu tamu ngeni. At ing Ginu, papakit na't papaganaka kekatamu, itamu ngan, itamu ngan, hari tamu karing sarili tang bie. Hari tamu king pamaisip tamu, king panlalawe tamu, karing desisyun tamu, hari tamu king sarili tang pangatau. Unless na tuki-tuki kayu mu keng abus, makikiapus kayu mu keng survey, unless na anti kong bulag tuki-tuki nanung sabian da ring aliwa. Keng makanyan a paralan, e ko hari, alipan kayu daretang tutukian yu. Pero paganakan na ning Ginu kaniting ebanghelyu, hari tamu king sarili tang bie. Akit taya pu ini ketang pamipalitan dang amanu i Jesus ampo i Pilato anyang miyarap la. Kitnan neng Pilato, "Ika ing ari da ring Judio, pekibat na ning Ginu, ibat keka yan or ating aliwang sasabi? So, sasabian na kekatamu ning Ginu, hari tamu king sarili tang panlalawe, king sarili tang desisyun, at king sarili tang bie. Itamu ing hari karin, alang makadiktang aliwang tau. Atin ku pung akilala kanita, metung a babai. Makalungkut ya pu ing kuwentu na ning bie na. Uling inabusu neng tatang na. Ginamit neng tatang na. Anyang ikit ke pu, tulala ya, e na balu nang gawan na, mua yang mua kang tatang na, mariri ya keng sarili na, isipan nang ala nang malyari king bie na, ala nang lugud kaya, sira ya pu, alipan ne nitang matsurang karanasan nung nukarin ginamit neng tatang na. E ku pu balu nang milyari, kalabas na ning mapilan a banua, ikit keng pasibayu, aliwa ne itsura ngeni. Maili ne, migayus yang sarili na, atin neng asawa, atin neng anak. E ne mua kang tatang na, apatawaran na ne i tatang na. At manibat ketang matsurang karanasan a ita, mebiasa yang tinalakad pasibayu, manibabo ketang karanasan a ita. Tandanan yu pu ini. Ing pangakatoliko tamu, e ya made-define kareng mangatsurang karanasan na aaranasan tamu. Itamu ngan maniwala ku atin tang matsurang karanasan makanyan. E da kata pakisabian ding kakaluguran tamu, likuan na katamu ning asawa tamu, mipate la ring pengari tamu, magugulu ta familia, mibagsak ing negosyu tamu. Ay, mialiwa pung matsurang karanasan ing milyari na kekatamu. Pero, e na sasabian nita nanu ya ing pangatau tamu. Ing pangakristiano tamu, e ya magdepende kareng mangatsurang karanasan aranasan tamu. Ali, ing pangakristiano tamu, ing pangahari tamu, magdepende ya nung makananu tang tatalakad, makananu tang manibabo libutad da ring makalunus at masakit a karanasan daranasan tamu king bie. E ku pu balu nung akuwentu ku ne kekayu ini, atin kung kasabi minsan, ngana, "Amo," ngana, "balu mu obat makanyan ku? Kasi i tatang ku, kinyanan na ku. Kasi i tatang ku, makanyan ya kanaku. Kasi i tatang ku, gewa na ini kanaku. Kasi i tatang ku, makanyan ya." Kitnan ke, "Mabie ya pa i tatang mu, ba keng palmuran," ngaku kaya. "Mete ne, Among, 10 years ago," ngana. Ha? Mete ne i tatang na 10 years ago? Anggang ngeni i tatang na yang magdikta keng bie na? E na pa alampasan itang matsurang karanasan a ita? E pa mebiasa makananu yang talakad pasibayu manibabo ketang matsurang karanasan a ita? Hari tamu, ngana ning Ginu, karing sarili tang bie. Wa, mapalyaring mayepektu ka karetang matsurang karanasan a reta, but they should not define us. Hari tamu king sarili tang bie. Amen? Amen. Kadua pu. Hari tamu nung tatalakad tamu para king katutuan. Ini ing dahilan, ngana ning Ginu, obat dintang ku king yatu, bang manalakaran para king katutuan. Ban babie patutu king katutuan. At ninuman makiramdam kanaku, panig ya kanaku, nung tatalakad ya para king katutuan. Ing problema ngeni, nanu ya wari ing tutu? E ta na balu nanu ing tutu. At nakarakal fake news, at nakarakal sabi-sabi, sabian na nini makanyan, sabian na nitang sumagid a kampu makanyan. Ay, e ta na balu nanu ya talaga ing katutuan. Tandanan ye pu ini. Atin kung abasa minsan ngana, ing katutuan, atin ya parating atlung bahagi. Atin yang atlung lupa ing katutuan. Ing kuentu mu, kuentu na nitang sumagid a kampu, ampo ing talagang katutuan. My truth, your truth, and the real true story. Halimbawa, mipate kong wali mu. Pinyagap me ing wali mu, ika talaga, ikibat ya ing wali mu, ay, ikang pong, datang ing tatang. Ikawani na kayu. Kutang na ning tatang, nanu talaga ing milyari? Ing koya, atin yang sariling version ning katutuan. Kasi ning wali ku ngeni makanyan. Ing wali naman, atin yang sariling version ning katutuan. Atyu kekatamu, dininan na katang isip ning Apung Ginu, pansaliksikan ya at pag-aralan ya nanu ing talagang tutu at nanu ya ing talagang kuwentu. E pwedeng sinabi na ring dakal, sinabi na, tandaan niyo pu ini. Ing katutuan, katutuan ya, maski dakal la ring e maniwala kanini. Ing katutuan tutu ya, anggang ding dakal a tau sasabian dang ali makanyan ing milyari. Dinan da ko pung halimbawa. Ating sasabing anyang presidente ya i Makoy, dakal ya agawa. Atin naman sasabing anyang presidente ya i Makoy, dakal mesira, mewala, at mepanako. Nanu ing katutuan? Dapat biasa kang misip at mangutang. Ing katutuan sasabian na, atyu keng Guinness Book of Records, makikasu ing Estados Unidos angga keti. Dakal ya penako ining dating presidenteng ini. Anggang susweldu kang dinalan a libu, imposibleng makatipun kang, sabian da ring kai, maygit 10 bilyun a dolar ing apanako na. Nanu ing tutu? Hindi sasabing ing kasalanan na ning tatang, e na naman kasalanan ning anak. Nanu ing katutuan? Nung anggang ngeni, magtamasa ya ing anak, karetang penako na ning tatang na, neng kalupa ning tatang nang menako. Pero mung ala ya man obra, bilyun-bilyun ing pera na. Ating sasabing, e pwede kekatamu ing babaing presidente maina ya. Aku naman sasabi, nung ing lalaking presidente, kalupa ne ning ngeni, makamate tau, maglaram, manako, papanigan na la ring mung grupu na, then, mas buri ku ne ing babaing tapat at susuyu karing e gana-gana. Kaya pa, dapat balu meng panintunan ing tune katutuan. At ing tune katutuan, tandanan yu pu ini, atin yang sariling bie. Atin yang sariling bie. Mate ka man, takpan me man ing katutuan, datang ing aldo, singo ya at singo, lunto at lunto ing katutuan. Uling atin yang sariling bie, e me alingad, e me asalikut. Pilan neng banuang mete i Marcos, anggang ngeni sisingalngal ining penako na ampon ding pepapate na. Pasibayu pu, e ku mamulitika. Ali pu. Gagawan ku mu ing sasabian na ning Ginu. Ninuman panig kanaku, magsalita ya king katutuan. Katutuan mu pu ing panintunan tamu. Okay? Okay. Masyadu ta pung seryoso. Tauling kwento. Minsan pung Domingo, kayari na ning tauling misa, maglele ya i Edmond, menakit yang pitaka. Anyang buklat ne ing pitaka, mebigla ya. Atin yang 10,000 pesos. Binye ne kang among mangalgal ya, "Among," ngana, "atin pung mekalakwan king pitaka, atin yang pera." Linawe neng among, binalut neng papil, "Sige, announce te keng tutuking Domingo," ngana. Okay. So, tutuking Domingo, in-announce ne pu ning pari. "Atin pung mekalakwan kekayung pitaka, atin yang laman 10,000, itang makibandi, munta ya pu king opisina." Kayari na ning misa, atlu lang lalaki ring atyu opisina. Ilangan sasabian da, karela ya ing pitaka. In-interview ne ning pari ining mumuna. Keka itang pitaka? "Ay, opu, opu, kanaku ya." "Ot nanan mu reng 10,000, ot magbakal kang 10,000 keng pisamban?" "Amo," ngana, "sali ku pung panulu keng anak ku, magkasakit ya pu ing anak ku, kailangan no ring panulu, kay sali kung panulu rening perang areni." "Ngana ning pari, okay, lumwal ka pa, interview ke itang kadua," ngana. Tinubie ing kadua. Keka ining pitaka ngeni? "Ay, opu, Father, opu, Father," ngana. "O, nanan mu reng 10,000, ot magbakal kang 10,000 keng pisamban?" "Ay, sali ku pung grocery para karing siping kung baleng mangailangan. Ala no pung kakanan, makalunus la, ibie ku pu karela ding pera." "Ngana ning pari, okay." Tinubie ing katlu. "Keka ing pitaka?" ngana ning pari. "Opu, Father," ngana makanyan, "pasensya na ku pu. Akalinuan ke," ngana. "O, nanan mu naman deng 10,000, ot magbakal kang 10,000?" "Ay, Father," ngana, "balak ku, reng 5,000 kanaku la, itang kapit nang 5,000, ibie ku keka." "Ah, o sige, keka ing pitaka," ngana ning pari. Ing moral, ing moral, tandanan ye pu ini, ing moral. Madalas, ing katutuan, malaut ya king buri tang damdaman. Ing katutuan, maralas pu, malaut ya king nanung buri tang damdaman. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ngeni ring panalangin tamu king Ginung kekatamung Hari at nga tamung makisabi, Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Itangan pu, Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu keng metung a malayang balayan para karing pamuntuk ding bansa a magdalang lugud at katimawan, at para karetang maging sangkan ning pangawala na niti, manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kekang kayarian. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu king metung a balayan ding mikakapatad, para karing maglualu king matulid ding aliwa, at para karing maglualu king bukud mung karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu king metung a balayan ding talapatutu, para karing Kristianong mabibie king karelang kasalpantayanan, at para karing pabustan dang mate king karelang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Nuan ka, o Ari ning meto sikluban, dinatang ka ban gawan mu king metung a balayan ning katutuan, para kareta ding amanur at dapat, malyaring panaligan, at para karing magtaksil keka, at king metung at metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, datang kekami ing kayarian mu. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-birthday, Maria Teresa Hinco, Andre David, Jonah Ocampo, Aris David, Princess Melissa David, Candice Emma Lopez, Mark Nino Perico, Sky Axel Espirito, Kurt Martin Mendoza, Benedict Sahagun, Aden Louis Manlapas, Amelita Santos, Melaine JC Morales, Rosario Salonga, Renz Daryl Manlulu, Maria John Claire Rodriguez, Lea Evangelista, Josie Santos, para pu king kapasalamatan nang Jervy Bacani, para karing intensyon da ri Susie Yabut, ding Thursday Group, Imani Santiago, para king payapan nang pamaglakbeng Jessamine de la Peña, at para pu karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, Eufrosinia Aquino, Rufina Padrilla, at para king kaladua ri George Torres, Nenita Cruz, Virgilio Giao, Dante David, Juaning Sunglao, Manoling Santiago, at para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing familia tamu, ding intensyon tamu, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, dagdagan mu sana ing pamanintindi mi, ba da kang lalung akilala anting Hari ning bie mi, kang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi keka iting sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu me ning Anak mu ing metung ketawan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Tilduan meng talapagdaun ning metung yatu ing kekang Anak a Ginu ning sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda neng alang kapupusan mung pamangilala kaya anting Hari ning sanlibutan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristianu, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Kapilan mu pung kapabaluan, keng daratang a Domingo pu, lulub ta na king panahun ning Adviento, or masayang pamanaya king pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Ausan ko pu renggang lectors, commentators, keng Sabadu, November 27, atin la pung General Assembly at Recollection nenggang mamasa king pisamban, alas 8 angga pung alas 10. Kaybat itang abak ning Sabadu mu ring ita, alas 6 ning abak, atin tamu pung misa para ning Birhen Milagrosa. Ken pung Biyernes, November 26, alas 3 ning gatpanapun, ausan ko pu ring Fiesta Committee king metung a meeting. Kaybat ing Dominggung daratang, kaybat na pu ning misang alas 9, deng kekatamung maidens o reng babaing mag-serve king altar, ila pung pulungan ku. E gana-ganang babaing mag-serve king misa. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, matula ku pung babalita, rening kekatamung nicho kening columbary, 35 no pu reng misali at ongoing pu ing kekatamung sales. Magumpisa pu next year, kaybat na ning Pasku, ala na pung discount, nune miras na la keng talagang presyu da pu rening kekatamung columbary. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Para pu karing sabla tamung intention. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Kristong kekaming Hari, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Good evening din.